Nyob zoo cov muam thiab cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Ntawm no nws yog kuv tus muam lawm, tau plaub tsib lub xyoo no lawm ntshe tsis pom nws li. Yog tias leej twg pab pom thiab paub tias nyob qhov twg no ces thov qhia rau kuv thiab yom. Kuv tus muam no nws lub npe hu ua Maiv, nws yog xeem Hmoob Hawj lawm. Nyob rau hais tias lub hais tias tỉnh Hà Giang lub huyện Yên Minh lub xã Thăng Mù. Yog tias leej twg tau pom no ces thov pab qhia rau kuv thiab yom. Kuv yog nws tus nus na. Os Maiv, koj twb ploj tau plaub tsib lub xyoo no lawm. Kuv ntseeg tau tias yog tias koj pom lub video ntawm no, koj yuav tsum paub kuv xwb xwb li na, kuv yog koj tus nus lawm. Yog tias thaum twg koj pom lawm no ces koj hu lub thaj hom mob hauv ko los rau kuv lub 17316736600 na, hu lub ntawd rau kuv thiab koj cub kuv lub khib khiab nyob hauv ko thiab yom. Es koj hu los rau kuv niam thiab kuv txiv thiab peb sawv daws thiab os. Koj ploj tau plaub tsib lub xyoo no, nkawd ob tug laus los twb los laus lawm thiab. Peb sawv daws los twb ntshai ntshai tau koj thiab tsis paub xyov koj mus nyob rau ciam ntuj twg, xyov koj tseem ua neej nyob los xyov koj twb tsis muaj txoj sia thiab twb tsis paub thiab. Es yog tias koj saib pom no ces koj pab ua los hu los rau nug nkawd ob tug laus moo thiab yom. Thov cov kwv tij phooj ywg sawv daws, yog tias leej twg muaj dej siab no ces pab xa mus rau hauv khawb khawb thiab ua sim ntej thiab pab xa mus seb nrog kuv xa mus thiab yom. Es thov nej sawv daws thiab na. No xwb, ua tsaug.